Siedzi sobie, jak gdyby nigdy nic. Ja bym jej naraził na tyle kosztów i na drwiny. Panie Jezu, obiecywałeś przyjść do mnie i obdarzyć mnie. Gości zaprosiłem, jedzenie nagotowałem, czekałem. Wszyscy śmiać się ze mnie będą. Byłem u ciebie, Filipie. Za przeproszeniem, Panie Jezu, to nieprawda. Musiałeś się omylić, do innego młynarza zajść. Byłem głodny, nie nakarmiłeś mnie. Byłem spragniony, nie napoiłeś mnie. Byłem bezdomny, nie przyjąłeś mnie. Byłem u ciebie, psa mnie poszczułeś. Nie na ciebie, panie! Gdzieżby? Poszłem owszem, ale na żebraczkę, sierotę, co skomlała pod drzwiami, gdzieżbym ja ciebie śmiał? Ta dziewczyna sierota to byłem ja. Filipie, patrz, dotąd mi noga krwawi. Oto się urządzi! Panie, panie, przebacz! Tuście, ojcze, łzy zerwało. Słyszycie? Zabrało ze wszystkim. Lewą z grobli zeszła. Gruchnęło, zakręciło i woda zalała. Mama, mama też. Wszyscy potonęli. Słyszycie? Na dnie rzeki Rokita. Słyszycie? Wrzucę wasz zięć, wrzucę wasze bogactwo. To wszystko przez was. Mamo, mamo. Kto żyje? Na pomoc! Łydę mało! Ludzi ratować! Hanu, żyjesz, a reszta? Zabrało ich. Mamy też. Może ich uratujemy? Mogli uczepić się, będę dalej żywo. Ratujcie mamę!